Nkgono ya dilemo di ka hodimo ho 70 wa sehlabathebe a Chasneke o setse a maketse ka mora hore marulelo a ntlo ya hae a yele moya ka labobedi la beke ena ho rialo mokhanselara ke Monghadi Bolelane Elek. Ntate Elek re o amohela phutsalatsong ya mo Afrika o seng haka je. Ke o dumedise mme ke dumedise le bamamedi ba phuthelatso o seng wa kajeno. Ha re hle re utlwe ntate marulelo a fefuileng ke a ntlo ya diphaposi tse kae? Ke ntlo e le nngwe mongaka empa ke matlo a mona a bohae o ka fumanang hore shaene bo toropong mono mohlomong e ka be le diphaposi tse pedi empa ke polata kapo optaka ka mo e bitswang ka teng ha bohae kwa. Na nkgono o ile a fumana thuso haeba ho jwalo ke a mofuta ofe? Ya mongaka ke a kgola ho fihlela ha jwale nkgono ka nnete o ntse a soka a fumana thuso e kalo hobane ha e le letsatsing la maobane ka mora hore e tswa ile le moya ehlile moya o no ntso le matla ho fihlela jwale ehlile o ntso le matla jwale le thepanyana ya hae e ba mohlomong e ka ba e ntse e na le hona hore e be e phetse e fitile hore ebe maobane e ka shejwa ho latella sebopeho sa maobane empa ka lehlakoreng le leng o na le mokgoronyana o mong o monyenyane haholo o a ntseng a besetsa ho ona ke ona o e bang o ntse a thabetse hona hana jwale. Na ditaba tse le se le di tlalehile lefapheng la thibelo le twantsho ya dikoduwa? Tjhe mongaka ho fihlela ha jwale ka nnete re ne re soka re di tlalehe. Hobaneng mokhanselara? Okay ntate ke a kgola ke taba ya hore mohlomong re ne re batla ho netefatsa mohlomong le thepa tsohle tse ka ba mohlomong di amehile haholoholo e le hore re tle re tlalehe ditaba tse felletseng. Na ke ntlo ya nkgono fela e fefuhileng? O fihlela ha jwale ntate jwale ha ke tsebe hobane bosiu bona e sale e hle o ntso o thotsa moya ona ha bohloko empa ho la maobane e ne le ya nkgono fela eo ke ileng ka e fumana hore e se ile le moo. O bona eka o hloka thuso ya mofuta ofeng ha o sheba? Ha ke sheba hobane tjhela ka kolona ntse leme jwale le ho sheba taba ena ya thepa ha e lena a thabetseng ho yona hore na e nyane bo bokakang mohlomong ha ana ka fumana thuso ya ho fela a mpa fumana marulelo hobane se marulelo yona a ile kaofela mme ka nnete ha a sa bonahala le mo a diketseng teng. Wena o le mokhanselara o tlo bapala seabo sefeng? Ke a kgola nna tjhe ya pele mongaka ke ona hore mohlomong ke leke ho bona hore nkgono o ntse a bolokehile le bana ba hae jwalo ka ha e le nna motho ya haufinyana haholo le yena thoko mono e ne be hona hore ke ne ke leka ho batlela thuso hohle moo e ba mohlomong motho o ka fumana teng. Ntate re leboha haholo. O dula le mong fela nkgono moo? O dula le ditloholo tse tharo mongaka. O dula le ditloholo tse tharo? Eya mongaka. Hantle o e fefoa ha hona ba ileng ba ameha ka mokgwa wa ho tswa dikotsi? Tjhe mongaka ehlile ka ha moya ona o so le mobe haholo ba ile se ba tswa ba balela ka ho ena e nyane ya mokgwa a ka ho yona jwale le yona e hletse ba beile tlokotsing hobane e bonahala e ntse bang bona bo ntse bo shepuwa ehlile moya ona o batla ho phahame haholo mongaka ka nnete ha re tsebe le yona e hle o ntsa bonahala ntse a le tlokotsing ka fa yona moo. O le ena o bonahala ntse a na le bothata? Eya ntate. Mokgetho wa lona moo ke mang? Ke ntate Tshidiso Nkwefushe. Ntate Nkwefushe. Le a ka la mo tlalehela ditaba tse? Tjhe mongaka tjhe ka jeno le yena ne re itse bona ka tla mo fetisetsa re se re mo fa ditaba ka botlalo. Eya ntate. O lokile ntate. Ke lebohile haholo mongaka. Ntate re a o amohela phutsalatsong ya mo Afrika. Kgotso ntate le ba mamedi ba phutshalatso seng wa letsatsi la kajeno le bokamedi ba phutshalatso.
ka jeno fela ntate Makgalanyane ka thoko le hore letsatsing la ka jeno ha re ke re qale ka basebeletsi bane ba ditsi kokelo tse hlaloswang di fihlelleha ka thata ntate ba se ba kwa mono ba kere boipelaetsong le ha re bua tjena qeto ke efeng ka mora hore makala a amehang a hokahane ke leboha mokwena re la ga kopana jalo ka ho no tsebe le makala anana a amehang mme ya ba taba eo re fetisetsa ofising ya mohlomphehi tona kgotso a ka kopanye makala wa le marao go tseba hore go fihlelwe tharollo le qeto ya taba empa ke batla ho ke bue monana ho Basotho hore thuto le bophelo ke tse di tsa ditshia tse kgolo tse ahang ntho e bitswang boiketlo ba setjhaba hobane re tsetela thutong ebile re tsetela bophelong jwale karolo ena ya buang ka yona letsatsi la kajeno ke taba e nngwe ya bohlokwa haholo haebe motho o no so ile wa tsamaya sebaka tse utlwa ho tu hona le mekgosi e ileng ya ba teng ya dikgomo tse ileng tsa o tswa di qeta ho kwallwa ka fapana haholo ha o ka sheba bona ba thuto le ba tsa bophelo le mekgahlelo e meng le haebe go le meng se batla le ditoropong tsona tsa ditereke tsa malodi mme karolo ena re la ra e bua ka nnete re sa swaswe mokwena wa tseba le wena re la hla ra e hatella haholo hore re kopa hore e etsahale go se ka la ra bua ka hore ebe ho ka etsuwang ke taba ya kgale haholo eo basebetsi ba sebetsang ka ditabe ka dibakeng tseo e sa le balla ka yona jwale qeto ile ya ba ya hore ha ba se ba buisana then ba tla kgutla ba re fe ditaba ke nnete ha di so felle hantle mokwena ke nka re hona tsena ke mo fetola fela wa tsona hobane ula ba le mokgahlelo o mong wa karolo yona ya babuelli ba basebetsi e sa kgoneng ho tla be kena ka lebaka la ho jwa le mau bana tla bo so ba le moseretsego onana wa leshwa mme ke utlwile ka kana la bone ha ebe ntho di be teng ba ka kgona ho ba ditse ba kopana le makala hape ho jwa le ba etse puisano ya moshwelella le ditumellano tsa moshwelella ka ditaba tseo o tla tseba ho basebetsi ba ne ba batla dikete tse 5 ba ile ba buisana go fitwa diketeng tse 7 empa lekala la ditjhelete a le kopane le makala ana ma le shebisana ditaba tseno hantle le thaselo ya go shebile ditaba tseno ka tsela e fapaneng hanyane fela empa go ntse o tla fihlellwa ditaba tseno mme ke yona le re lekala le la bophelo ha le re di shebje ka tsela e fapaneng le reng a go re fenda te rutlwe da ke she jalo ka ha o tseba hore ntse go pona ditaba tsa difeme tsa 2020 ya ndate jwale ba le ba ishaba jalo ba mohlomong e ka ba ka mekgahlelo go ntse o tla fitlhelwa karolo yona eo mme ba tla ba e buisana ke mo go kere e pa ile mofetolo hobane ke ona ba tla ba e ketela ha ba tlile hape ba hlaha boemedi bo hlahang diterekeng bo ne bo batla ho bohle bo beteng go qetwe ditaba tseo empa ya kgola ditshitshinyo tse tsona tse ke mo gone kere wa tseba go sontse na e hlakileng e leng ya buisana empa lekala le tjhelete le sheba le ne le re go latela maemo a teng ke go ikeshedile hore na mohlomong e ka fitlhelwa ka mekgahlelo le ha ile ka se ka selemo se le se jwale ke yona taba e batlamele ho ba ke ba e sherisane le batho ba keteletse ba dumellane ka yona mme re santsa re beile moo a go hlalose ka mekgahlelo ena ntate Makgalanyane ka mekgahlelo ke ho reng a ke jalo ka ha tsebana wa ba fumana 275 ke 275 ya ndate a ke re tsitsinyo tsa hore bonyane 500 ha ebe le mo sena ga ka dumella go mmuso o fihlele yeng ebe ka morao go mo e tla ya magolong a 75 no fihla mane mo re jwale ke se fihla go sekete ka mokgahlelo
be se fitlhelwa gang o e leng hore lekala la ditjhelete le ge hompo ho talwe huwe makgolong a mahlano ha ona ha lena sekete bontate batho bana ba batle dikete tse 5 ntate Makgalanyana jwale ya mekgahlelo bontate e tla jwang tjhe kwana le lo buisana le bona lona kapa mmuso o ile wa itlama ka pele ho bona hore o tla ba fa sekete jwale o so reng jwale ya Mokoena ke re ne le lekala la bophelo le dipuisano le sheba ka tsela eno go latela maemo a na le teng bona ba di tsena jwale la tshwetso le ga se shebile maemo ka go fela boemo bo re bo shebang wena ka bokatse empa ke taba e ka buisana ke mo go dire go na tla buisana ke shejuwe empa la ke bona le taba tsa bohlokwa gore di shebisano ba le ke gola ntwe go le ke dipuisana re tla utlwa ka la bone leno gore na boemedi ba bana ba keneng boipelaetsong bo reng he ha ile mona mmuso hore ka nnete o mpo e qale ka mekgahlelo selemo sena we makgolong a mahlano se tlang makgolo a 7 ho fihlella ya seketeng re tla utlwa he moholo wa ka ke yona qeto ene re batla yona eno ha re fete ntate Makgalanyane re ke re fetele ka mona ka sepetleleng sa Setreke sa Masero gana rile ga bolellwa le ke komiti ya hao hore kgwedi ya bohlano e tla re ha e thwasa sepetlele se se tla be se qala ho sebetsa ho ile ha etsahala jwang Mokgwedi ka ne re ha lo ntse go pola hantle go pola ka tseno se la ga ba le yana o ntse o botsa gona gona ne re dumela hore ka beke yona ya o qetela go dina bohlano ke tla wa sepetlele sena se butse ho qalella ho sebetsa mme ka nnete jalo ka ha bo bolela ka beke tla se dumela ho sepetlele sena se tla be se butse se mmuso go ntse o hlophuwa go bonya letsatsi la disete ka pole shimelo ntse ra go dinyana go tshelela e be le letsatsi le o sepetlele sena se itse go yana ke ikemisetso bo bogolo ba mmuso go etsahala jalo mme komiti ya haeso e sutumetse ka matla go uwe le tona la bophelo le lekala la bophelo le bona hore se bulelwa Basotho molemong wa tshebetso ke kopa o phete matsatsi ao o re tebello ke hore ka dikae ka le 13 la kgwedi ena botshelela sepetlele seo se be se hle se butse se mmuso ha o re semmuso ntate Makgalanyane ke o bolela hore bakudi ba ditshebeletso tse bobebe outpatient ba sentse ba thuswa sepetleleng seo ke ne re lebeletse go yo gana le tsena go latela ditaba e be ho bile jwalo empa jalo ka ha o ntse o tshore che ke gola dibekenyana ke bile thoko ka ha ona kona ke ne ke tsala go ba teng ka ona maobane jale kona ke tla tsena ke tswa ke le lekse ditaba ke bona na e be maemo ke a fe la 13 ke hore sepetlele sena sa be se nehelana ho mmuso ho qalwa ho sebetswa o jalo mpe re a leboga ntate ha re ke re fetele tabeng ena ya o bile Europe kwana o no o tsile ka boemo ba hao ba komiti ya modulasetulo wa dikomiti tsa kontinente ka ofela tsa bophelo kapa o no o tsile ka boemo bofeng o bile naheng e feng ka ditaba difeng ke a leboga Mokoena ke bile go naheng tsane tsa Europe sel haholo naheng ena ya Switzerland mane Geneva ile ka ditaba tsa matjhaba a kopaneng a ditaba tsa bophelo e bitswa World Health Assembly e tshwarelwa mane United Nations e leng Geneva ke mo dinaha tse ka bang se fetang 200 tsa lefatshe ka fela makgolo a mabedi a lefatshe di kopanang selemo le selemo go shebisana ditaba tsa bophelo jwale ke ile ka tsamaya le moifo o neng o tloa kwano Lesotho wa lekala la bophelo mo teng nna ke ne ntse ke shebane le boemo ba ka ke le modulasetulo wa kontinente ya Afrika ya ditaba tsa bophelo tsa ho karolong ya diparamente le ne le tshohla dife mo ntate o ka tlhatsetsa Basotho fela hore na le ne le tshohla dife taba tsa bohlokwa haholo Mokoena tsa bohlokwa haholo ditaba tse ding tsa bohlokwa haholo tse ne re di tshohla ke tse amanang le maemo a mafu ana di tshwanyetso e leng di-pandemic tsena
tsa lefatshe le go be le tumelano tse ntle tse ka fihlellwang ke dinaga kaofela e le gore taba e ileng ya hlaha ka COVID-19 ya gore e re ha o so hlahile bothata bo bokana e be dinaga tse ding di se di nka Dr. Dipholo tsena vaccine jwale re bitsang e be ba ikela meriana ena ba le bang ba se ba sa thuse dinaga tse ding ba ile go bogolo ba nako ebile ke bona ba susumeletsang gore dinaga tsena ke kopa sente ka morago ga botshelela ka bo 10 pass kapa 5 pass 6 moholo wa ka ha o ntumella ho ba taba yane ka mekoloto ya go dinaga tse ding di fe ditlhaga o no bua ka yona mme go thwe jwale Africa ke nako ya gore Africa e phaphame iketsetse ditsi tsa yona tsa ditlhaga e ska ba hlola e sheba gore e tumelle gore e dule go Europe mme ke la ka ngola molaetsa ka hloma go ka EU ile a kgona gore e ke e re fe gore na re se re le ha kae se re hatetse pele ha kae mme ya bontsha go itsitse ka bang bobedi kaofela tseo Africa e ntseng e di etsa tsa ho etsa taba tsena tsa ditlhaga tse tsheletseng tsa tsona di Africa Borwa jwale ke ne ke re karolong eo ke mane mo no bontsha go bonyane kgatelopele eo Africa e seng e entse ke eno ya gore sontse o na le dibaka tse hlahile sentse di hlophuwa ka matla a magolo gore di kgone gore di tle di ketsetse ditlhako qala go kgapeta mane jwale go a hlaloswa le enana ya Africa Borwa e keletse ditabeng tseno tse ding tsa ditaba ile ba ya gore naga ya Lesotho moo e kgone go nka bodulasetulo ba ntho e bitswang Commonwealth Health e leng bodulasetulo bo le bona moo o ba le ko ba bohadi e kgolo eo e leng tsona dikopano tse qalang tse sebetsang moo ya bobedi ya ba gore naga ya Botswana le yona ile nka bodula botulo ba ntho e bitswang World Health Assembly lemong sena ka mantswe a mamatona a teng ko ona a ntseng a nka bodulasetulo bono gore botle bo sutumetse ditaba tsena ye nngwe ya ditaba ya bohlokwa wa Mokwena a ka gore re tle mona ke a utlwa gore re qoqa ka kontinente haholo fela ke batla re sekamele boresotho mona Lesotho lona a le hole ha kae ka kgaho ya setsi se etsang ditlhare Lesotho mona ke la ka utlwa bohloko haholo a bohola hona ne se re hatetse pele ha kae ya pele wa tseba ho la ba le setsi se ne se le mafiteng mane se ileng sa kwala se ne se etsa taba ya ditlhare jwale ho bitse go thusa taba ena hape hape re fumane re le morao bane jwale re tlamehile hore re qale mane mo re reng na fela se re kgona le ho ja ditaba tsa bophelo mme o no bontshwa melemo ya teng ya gore dinaga di ka iketsetsa tse ka kgonang gore di etse fela jwale maemo le dipehelo di tse le tsa matjhaba tse ka etsang gore ditlhare tsa mona Lesotho di ye Botswana di ye kae le kae di iswa hantle di ka fumana teng wa tseba mona sentse re etsa meriana e mengata re tse re etsa se ka bolela ka mabitso a yona e leng teng kwa empa eo tsebang hantle gore ha e tsamaye le ka metjha e nepahetseng le gore ye dibakeng tse ding e tlamehile e lo etsuwa dibakeng tse ding e le gore tseba go fetela dinaheng tse ding jwale ke utlwile taba e nngwe ya bohlokwa haholo eo ke nahanang gore hona jwale tjena ke nngwe taba tse re tlamehile re mathe ka tsona gore ke ne sentse re etsa mo e amanang le meriana e amanang le bophelo e re tlamehile hore re bone hantle gore e a tsitsiswa le yona re le mmuso re le parlamente re tsitsise ditaba haholo le ka taba tsena tsa melao ke e nngwe tjhe ya ditaba tsa bohlokwa haholo empa e re ke tle Lesotho mona ka kotlolong re ile gabetse ga fa a ke re jwale ha o le kwana go ba le dikopano le mafapha a fapaneng a amanang le naga ya haeno ka tsona ditaba tseo jwale ba ne ba na le thasello e kgolo haholo ba ne le kgathola pele ba bona motho yo tshong o ka metse di-continent ya Africa ya diparamente tsa bophelo a le teng mono jwale a bile a bua ke ne ke da le slot se le seng fela empa ke qetelletse ke fumana ke kgonne ho bua dikgeong tse ka bang tse supileng kaofela dibakeng tse fetileng ke hle ke mengwa gore ke tlo bua ka ditaba tsena gore na go lebeletsweng taba ena ya maparamente e rekile hobane se maparamente ha a ka bankelwa bogolo haholo a Afrika ke ana dinaheng tsa bo Europe a batlang a hlomphuwa ana Afrika o ntse se na hlompho e kalo le boemong bo ke la ba ka tse kopane le mookamedi wa bophelo e leng Dr. Tedros wa lefatshe kaofela le wa IPU e leng wa komiti wa maparamente a lefatshe kaofela ana ntho bitswang Interparliamentary Union le bona ke la kopa le bona
bang kopa ba le mo se tlang ke bona hore ditikologo tsena tsa Afrika jalo ka bo SADC le bo ECOWAS le bo Arab North ya Afrika ka ho kgona hore di emetse mane re be le dialogue e kgolo ya hore diparlamente di kenelle karolong ya hore di etsa mosebetsi ona wa ho thusa di kenelle le moo buisanang ka ditaba tsena e le ho ha di fihla moo ho tlo thumana o itseng wa tliswa o theolwa boemong ba matjhaba boemong ba naha re be re utlwisisa hantle re sebetsa hantle ai e ya utlwahala ntate ha re ke re utlwe hore naha ye e tlo una molemo ofe bodulasetulong bo o seng o bohlahisitse ba dinaha tsa selekane maobane fela Mokoena ka mokgwa hore ke kgutle o seng ka hora borobong ke bile le kopano ke le Selelekela le dinaha tse nne e leng Eswatini, Botswana le Namibia e le dinaha tseo re di bitsang cluster e welang tlasa e tshehetswang ke ka ditjhelete ke Global Fund le WHO le Gavi hore dinaha tse di ke di etse boithuto kapa ho kelana ka malebela dinthong tseo di sebetsang hantle e ho tle di matlafatse mme e ne ya gona kwana ka ba ga kgona go ke re kopana le bana ba Global Fund hore na ba ka tsheetsa dinaha tsena jwang hore nngwe e sebetsang hantle le nngwe phahame sebetse hantle le tshebedisong ya ditjhelete hore ditjhelete tsena tse di sebediswe hantle le hore re se ke ra fumana re ka ra haella wa tseba Mokoena e hitlileng le yona mono for Lesotho jwang ke a hore ba tjhelete eo Lesotho le fuweng hona jwale tjena e le tjhelete e seng ya mekoloto ke tjhelete e kalo ka 1 billion e qalileng ka April lemong sena ba tjhelete e qalile ka Mmesa re di otla ka Sotho ntate Mogothu ka Mmesa lemong sena e leng 1 billion e le nngwe tjhelete eno ba ka etsa ha ke tsebe jwalo ba ke etsa ka di-dollar ba ha ka ra sebedisa naha ya sebedisa tjhelete eo pele dilemo tse tharo di fela ba fumana ba e sebediseng se ba ka e feleng ba re ba ka eketsa ka tjhelete e ka bang dimilione tsa di-dollar tse 20 ho ba re sa hlokeletso re hloka fela hore re leano la rona ke lela mme re bona re sebeditse haholo mme re hloka tjhelete ya hantate ba re e ka fumaneha ya pele re fumanetseng naha ya bobedi ke hore naha e na le monyetla wa hore mo e bang e na le dikoloto tse ka reng tsa bopointi tsa bomadi la ebe di dinthong tse ding e ka etsa ntho e bitswang debt swap ko e be go fetola mokoloto hore e be botsetedi jwale ke tse ding re tlileng le tsona tse ka fokoletsang naha ena tse ka kareng ka pelenyana sa le ke letsa naha ena tjhelete e sa hlokeng hore e be ke mokoloto le ho hlakola hore ka hlakolela mokoloto ke ne ke ba ditjhelete ba tla e bua le bona ke ba kopile hore ba tle ba mpe ba bone ba tjhakele naha ena mme ke nahana ka kgwedi ya bosupa ya borobong re rerile hore dinaha tsena tse nne e be di ka tla kwa naha ya Eswatini ke batla ho ithuta hore na ntho e bitswang supply chain e sentse e etsahala hantle mona Lesotho na ba ka ithuta ho yona jwang rona re le Basotho re hloka ho ithuta hore na re tlo lwantsha TB hantle jwang mme Namibia e sebetsa hantle re qalella ho haha setsi sena sa cancer mona naha ya Botswana e se se haile mme re ka tjhakelana malebela jwalo ho bona hore maano a ka reng ana le dikarolo tsena tse sentse re di sebetsa di sebetse hantle cancer ke mofetshe e ya utlwahala ntate o re file ditaba tsa bohlokwa haholo ke batla hore ke phethela ka potso ke tsebang hore ile a ka kena parlamenteng haebe ke a hopola taba ena ya diepamere bana ba tjhekang fatshe ntate ba tswaka mono o fola hloho ba tswaka o fola metso batho ba bitswang diepamere ke batla ho utlwa hore na o tlo ba thusa jwang hore ba elwe hloko nakong ena eo o leng modulasetulo wa komiti ya boiketlo ba setjhaba e shebana le ditaba tsa bophelo e seng Lesotho fela empa kontinenteng ka kakaretso nngwe ya le la ka fumana kwana ke dinaha tse ding tse se di entse hore ho kene melao e kenyeletsang karolo ena ya batho hobane ke diepamere
le batho ba bang bao re ba bitsang ba etsang ntho e bitswang alternative medicine ha ke soka nka etsa ba fela le bona ba se ba ithutile haholo ka botebo ba thuto mahlale kapa science ba sebediswa jwang tsa tshwakuwa jwang batho ba phekolwa jwang ka tsela ya tlhaho taba tseno ho na le dinaha tse se di kentse tshebetsong tse ne di re bontsha mehlala e metle eo re lakaditseng hore le rona ke ditaba tse ding tse ka ra fihlang ra kgabetse ra di arolela le Basotho mme ra ipapisa le melao eo mme bana ba mokgatlo wa bophelo wa batjha ba ditsebiso hore ba tla re thusa haholo ka ditaba tseno le ka boithuto ba dinaha tseno e nngwe ile taba ena ya jwang taba ena jwale ile ba taba engwe ya matla ho be kila ka bitswa hore ke dilo dula sebokeng sa yona re bue ka yona le dithethefatsi e nngwe ile ba taba ena ya batjha ho kenella ha batjha ditabeng tsena tsa bophelo le ngore ka bokgutshwanyane o bua ka melao e ananelang diepamere ba tswa ka ntate bonkgono ba motlatsi mona ba bangata ho jwalo mkwe ho jwalo ntate mona mo re fileng o re file ntate Makgalanyane ge le boa haholo ka metsotso e mmedi fela taba ela ya dikonyana yona e feletse jwa maobane o ye mkwe a ke le wele ke go ka isi ho bane o so bile ka yona ya ntate maobane ka nnete hara difefo tsena le mahlwa mkwela ke fihla ke lebile ke nahana batjha ke na kgona hore ke nyolohe hoseng ke emane ntse ke re mongodi wa komiti gore ka nnete o ampa tjhetjhise ke ha re arch batho bana ba se ba le haufi ba sa bile ba sa tlofile ka nnete ka ho makala ho holo ke nyoloha ke ile ra fumana re le komiti gore batho bana ba hlaha Boleribe bo Mafeteng ba hla le diterekeng ba tlile ba hle ba tlolla komiting ya rona ba re ba bona jwale ba sa patalwe kana ba sa lefshwe ka nako ntate ya tsa bona ke matitjhere a dikolong tsa mathomo tse seng di kenyeleditse dikolo bokarolo ena e re reng ke preschool ke ya dikonyana mme taba eno ke la ga e tshwara ga ba ga diteleka ka pelenyana mme le kala ka nnete di la wala dieta ka pelenyana la pela gona la ga fa dipampiri la ga bontsha gore na ditaba di bokae empa le gona jalo ka ga o tseba ge sheretse mawala gore taba ge sutubetse ka gohle ga founela le office ya finance ya accountant general gore na mme e ka ba ditaba tsena na di bokae ka nnete wa fumantela ba tseba sata ba sebetsana le tsona mme ba se tsena tsa go patala go bana ba bontsha go na le ba bang sa le ba kena selemo se se tileng ka kgwedi ya borobong ga ba so patala ba bang ka kgwedi ya ga ba e so lefshwe ntate Makgalanyane ga ba so lefshwe le ka kgwedi ya borobong ya leshome le motso mong ga ba so lefshwe empa taba tseno ka nnete re la ga fumana ke motjheng e di tla kgona go ipatalwa ka pelenyana mme re kopile go bekena tse ne di be di fetile gobane accountant general o ja bontsha gore a taba tsene se di na le bothata dintho tsohle di batlane se di entse le tšhelete e ne se le taba ya dipampiri fela go saenwe hantle accountant general ke ra matlotlo e moholo wa mmuso e hakalo fela taba eo e hakalo fela ntate mme e nngwe ne ba lla ka yona e ne le ya gore ba bona ba ntse ba fuwa dikontraka kapa ditumellano tseno ba sa kenye tshebetsong ka kakaretso mme ka nnete ke la ka ba hlalosetsa gore letona la thuto mona ha re ntse re lokisa taba tsena tsa dikgakanyo tsa ditjhelete o ile a tlisa ditaba tsa re tsenana ha di a kgona gore di kenelle dikgakanyong tsa ditjhelete ba kopa gore re ba thusa gore ke ditshebetso mme eo e ne le e nngwe ya tsona mme taba eo ga e so rarolle bothata e nena e ka ntena mme ka nnete re ile ra tloga re dumelane gore re tlo lokisa ditaba tsenana tsa bona tse saletseng but tsena tsa dipatala re tlabe re lebeletse gore ga e re la botlhano re be re fumana report ya gore batho bane ba patetse ka ofela ntate ba lefile ntate atjhe o re file ntate mona mo o re fileng re leboa haholo ya leboa mkwe